A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai oc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo ndau wuov Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie se Zeux Jiem En oc. Ih hnoi aengx nzuonx daaih caux jienv mbuo lomh nzoih hoqc hiuv yietc douc Ging-Sou. Naaiv caamx mbuo yiem Da'yietv Yo^han Sou oc. Mbuo hoqc daaih taux Da'yietv Yo^han Sou. Ih hnoi nyei hoc-dauh se yiem Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'luoqc yiemc. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'luoqc yiemc. Zunh doz nyei hoc-dauh se gorngv taux hnamv ziouc ei jienv zoux. Hnamv ziouc ei jienv zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih hnamv Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv mbuo hnamv, mbuo ziouc ei jienv zoux. Naaiv se hoc-dauh dongh ih hnoi mbuo oix lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou oc. Yiem Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'luoqc yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie nyei fu'jueiv aah! Yie hnangv naaiv nor fiev bun meih mbuo, weic bun meih mbuo maiv baamz zuiz. Se gorngv haaix dauh baamz zuiz nor, mbuo maaih dauh tengx mbuo tov Zaangc Diex, se baengh fim nyei wuov dauh, Yesu Giduc. Giduc siev ninh ganh nyei maengc daic weic fiqv mbuo nyei zuiz, yaac maiv daan mbuo nyei zuiz hnangv, yaac weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo ziouc hiuv duqv dingc mbuo za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo ziouc hiuv duqv dingc mbuo za'gengh hiuv Tin-Hungh. Haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv aqv. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh aqv. Hnangv naaic, mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux ndaangc, tov Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, tengx porv mengh yaac zunh naaiv deix zien leiz bun mbuo lomh nzoih caux jienv bieqc hnyouv orqc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux ndaangc oc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc meih tengx yie mbuo oc. Korv-lienh yie mbuo, koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei m'zing, lingh wuonh haih mengh baeqc Ziouv njaaux nyei waac, bun yie mbuo doqc liuz naaiv douc Ging-Sou nyei zien leiz, tengx yie mbuo haih nitv fatv meih, tengx yie mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv nyei hnamv, yaac longc jienv jiex se tengx yie mbuo haih hiuv duqv hnamv Ziouv, hnamv meih weic zuqc meih hnamv yie mbuo ndaangc. Ziouv Tin-Hungh aac, tengx yie mbuo hnamv meih ziouc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh ih hnoi dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Maiv gunv benx daauh nzunc fai dongh ninh mbuo duqv haiz, fai camv nzunc aqv dongh ninh mbuo muangx yaac ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh yaac caux ninh mbuo jiu tong gorngv waac. Tov Singx Lingh caux ninh mbuo gorngv waac, bangc kaux Singx Lingh nyei qaqv. Ziouv aac, cuotv liuz meih, maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo mengh baeqc naaiv deix zien leiz, weic zuqc Ziouv Yesu ganh paaiv Singx Lingh gorngv, Singx Lingh daaih nyei ziangh hoc Singx Lingh oix tengx porv mengh yiemc-yiemc Ging-Sou dongh Tin-Hungh longc Ziouv Yesu njaaux zunh, weic bun yie mbuo mengh baeqc taux Ziouv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih qiemx zuqc Singx Lingh tengx porv mengh yaac korv-lienh dorh yie mbuo mengh baeqc naaiv douc Ging-Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie haih maaih Ziouv nyei waac weic porv mengh, weic zunh bun mienh muoz-doic haih mengh baeqc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo lomh nzoih hnangv naaiv daux gaux, dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou nangv nyei, mv baac maaih gorn-ndoqv longx haic. Yo^han Sou benx yietc buonv dongh nangv nyei naaiv zeiv fienx, mv baac maaih jaax-zinh haic nyei, benx hnangv jiem, benx hnangv maaih jaax-zinh haic nyei buv, dongh mbuo hoqc hiuv duqv daaih nor, za'gengh longx haic yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv ih hnoi oix gorngv nyei hoc-dauh se gorngv taux hnamv ziouc ei jienv zoux. Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei ndaam-daauh. Yo^han duqv lengc jeiv fiev bun taux sienx Ziouv nyei mienh. Ninh gorngv, Yie nyei fu'jueiv aac, bun cing ninh zipv fienx nyei mienh benx dongh ninh korv-lienh, ninh tengx, ninh haiz jangx hnamv haic nyei fu'jueiv, dongh corc maiv gaengh mengh baeqc, corc maiv gaengh hlo faaux yiem sienx fim nyei mienh muoz. Ninh oix bun jiu-baang doic, oix bun zipv fienx nyei mienh haih hlo faaux mengh baeqc, ziouc haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, ziouc hnamv Tin-Hungh, ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Weic naaiv ninh cingx daaih jiez gorn gorngv taux, Yie hnamv nyei fu'jueiv aac. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Tin-Hungh daaih ndongc haaix lauh? Mbuo nyei sienx fim duqv hlo faaux benx domh mienh, fai mbuo nyei sienx fim corc benx hnangv fu'jueiv nor? Weic naaiv mbuo qiemx zuqc hlo faaux. Se gorngv haiz hnangv corc benx hnangv fu'jueiv nor, naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh tengx duqv mbuo. Meih hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv hnamv ziouc oix ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Yo^han fiev oix bun meih caux yie duqv zaah mangc, mbuo za'gengh hnamv Ziouv Yesu Giduc nyei fai? Se gorngv hnamv nor, mbuo oix zuqc ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux, oix fu-sux ninh. Ei jienv Ziouv nyei lingc zoux nyei mienh se hnangv haaix nor? Ei jienv Ziouv nyei lingc zoux nyei mienh se hnangv haaix nor? Hnamv Ziouv nyei mienh, hnamv Ziouv, ei jienv Ziouv, hnamv Ziouv, ei jienv zoux nyei mienh se hnangv haaix nor? Maaih buo norm hoc-dauh dongh mbuo lomh nzoih oix caux jienv mangc. Da'yietv, hnamv Ziouv ziouc ei jienv zoux se maiv baamz zuiz. Hnamv Ziouv nyei mienh ziouc maiv baamz zuiz. Yiem da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Da'nyeic norm hoc-dauh, hnamv Ziouv nyei mienh ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Yiem da'faam yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Setv mueiz da'faam norm hoc-dauh gorngv taux hnamv Ziouv nyei mienh ziouc zoux ei Ziouv Yesu zoux nyei jauv. Hnamv Ziouv ziouc zoux ei Ziouv, fai hnamv Ziouv ziouc ei jienv Yesu zoux nyei zoux. Yesu maiv zoux, mbuo maiv zoux. Yesu zoux haaix nyungc, mbuo zoux wuov nyungc. Naaiv se hnamv Ziouv nyei mienh. Nzuonx daaih taux da'yietv norm hoc-dauh, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc, Ging-Sou hnangv nor gorngv. Ging-Sou yiem da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'nyeic gorngv, Yie nyei fu'jueiv aac, yie hnangv naaiv nor fiev bun meih mbuo, weic bun meih mbuo maiv baamz zuiz. Weic bun meih mbuo maiv baamz zuiz. Se gorngv haaix dauh baamz zuiz nor, mbuo maaih dauh tengx mbuo tov Zaangc Diex, se baengh fim nyei wuov dauh, Yesu Giduc. Giduc siev ninh ganh nyei maengc daic weic fiqv mbuo nyei zuiz, yaac maiv daan mbuo nyei zuiz hnangv, yaac weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv meih hnamv Ziouv, meih ziouc maiv oix baamz zuiz. Yesu Giduc tengx mbuo tov Tin-Hungh. Se gorngv mbuo baamz zuiz, Tin-Hungh zungv biux mengh Tin-Hungh nyei en hnamv. Yesu Giduc oix tengx mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Yesu Giduc yaac tengx mbuo fiqv zuiz. Maiv gunv Yiutai Mienh caux Janx fai lungh ndiev mienh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh tengx mbuo fiqv zuiz. Ziouv Yesu tengx mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Lomaa Sou da'betv zaang 34 yiemc gorngv, Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx mv bung tengx mbuo jouh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, ih zanc Ziouv Yesu yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx jouh Tin-Hungh. Haaix zanc meih caux yie zoux dorngc, Yesu mbuox Tin-Hungh, O Ziouv Tin-Hungh aac, korv-lienh jiem en ninh ndiqv zuqc ndorpc. Korv-lienh jiem en ninh ih zanc zoux dorngc zuiz. Tov Tin-Hungh guangc jiem en nyei zuiz. maiv bun ninh zuqc dingc zuiz. Weic naaiv jiem en cingx daaih haih fu-sux Tin-Hungh. Jiem en cingx daaih haih duqv faaux tin-dorngh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, haaix zanc meih zoux dorngc, haaix zanc yie zoux dorngc, Ziouv Yesu yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx jouh Tin-Hungh weic meih weic yie. Tov Ziouv guangc zuiz bun, tov Ziouv korv-lienh meih, korv-lienh yie. Naaiv se Ziouv Yesu ih zanc zoux nyei gong. Ninh mangc jienv meih, maiv oix bun meih baamz zuiz. Mv baac se gorngv mbuo baamz zuiz nor, hnangv nor, Ziouv Yesu Giduc oix daux gaux weic mbuo. Mienh muoz-doic aac, Yo^han fiev naaiv zeiv fienx weic bun sienx Ziouv nyei mienh, weic bun ninh mbuo maiv baamz zuiz. Mouz deic se maiv oix bun haaix dauh dongh sienx Ziouv nyei mienh baamz zuiz. Zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv haaix dauh ndiqv zuqc ndorpc, haaix dauh baamz zuiz liuz nor, mbuo maaih Yesu tengx mbuo tov. Mbuo jangx duqv nyei fai? Yiem 1 Yo^han 1 zaang 9 yiemc, Yo^han ndaangc gorngv taux, se gorngv haaix dauh nyiemc ganh nyei zuiz, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei. Jiex daaih mbuo norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux, naaic se gorn-baengx dongh mbuo jiez gorn sienx kaux Ziouv Yesu, dongh mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz. Liuz yiem bieqc 2 zaang, Yo^han oix mbuo sienx Ziouv nyei mienh, sienx Giduc nyei mienh, oix zuqc maiv baamz zuiz. Naaiv se mouz deic, weic zuqc mbuo yiem njang gu'nyuoz mi'aqv. Mbuo maiv zeiz yiem hmuangx, weic zuqc jiex daaih mbuo gorngv taux Tin-Hungh se dongh njang, sienx ninh nyei mienh se yangh fai yiem njang gu'nyuoz, caux Tin-Hungh maaih jiu tong, caux jiu-baang doic maaih jiu tong, sienx yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv se mouz deic dongh Yo^han fai Tin-Hungh oix meih caux yie, lungh ndiev mienh yietc zungv mbuo Iu-Mienh dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx, dongh ih zanc muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh, oix yangh horpc Tin-Hungh yiem njang gu'nyuoz, maiv baamz zuiz. Naaiv se Tin-Hungh oix nyei. Mv baac se gorngv, mv baac se gorngv, mv baac se gorngv haaix dauh ndiqv zuqc ndorpc, mv baac se gorngv haaix dauh zoux dorngc zuiz, mbuo maaih Yesu Giduc tengx mbuo tov Zaangc Diex. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei en. Ninh zueiz jienv Ziouv nyei mbiaauc maengx jouh weic meih caux yie. Maiv daan Ziouv Tin-Hungh tov Zaangc Diex hnangv, Yesu Giduc ganh siev ninh nyei maengc weic fiqv mbuo nyei zuiz, weic fiqv Yiutai Mienh nyei zuiz. Mbuo nyei zuiz eix leiz Yo^han fiev bun taux Yiutai Mienh zipv naaiv zeiv fienx se Yiutai Mienh ninh mbuo zipv, se gorngv taux Yiutai Mienh. Yaac maiv daan Yiutai Mienh hnangv, yaac weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Lungh ndiev mienh se cuotv liuz Yiutai fai Janx, fingx-fingx mienh yiem naaiv baamh gen, haaix dauh dongh hiuv ganh se zuiz-mienh, ganh se maaih zuiz, qiemx zuqc Yesu nzaaux nzengc ganh nyei zuiz nor, wuov dauh se dongh Tin-Hungh siev maengc weic ninh nyei zuiz wuov dauh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih se dongh naaiv dauh fai? Dongh dingx laaih mingh, dongh hiuv duqv ganh se maaih zuiz, qiemx zuqc Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux ganh nyei zuiz fai? Se gorngv hnangv naaic, Yesu siev ninh nyei maengc weic meih mi'aqv. Meih kungx zipv ninh zoux meih nyei Njoux Ziouv. Meih kungx nyiemc ninh, laengz ninh, sienx kaux ninh, nyiemc meih zoux nyei zuiz, bun ninh tengx meih korv-lienh, guangc meih nyei zuiz. Ninh ziouc fioux meih cing-nzengc daaih. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se hnamv Ziouv nyei mienh. Naaiv se hnamv Ziouv ziouc ei jienv zoux nyei mienh. Hnamv Ziouv nyei mienh ziouc maiv oix baamz zuiz, maiv oix baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh oix meih suiv cuotv yiem hmuangx nyei buoz-ndiev, Saadaan nyei buoz-ndiev, daaih yiem Ziouv Tin-Hungh nyei njang liuz maaih maengc cing-nzengc. Mv baac se gorngv ih hnoi haaix dauh zoux dorngc leih Tin-Hungh, meih oix zuqc jouh Tin-Hungh tengx meih korv-lienh, guangc meih nyei zuiz. Yesu oix jouh Tin-Hungh tengx meih. Naaiv se da'yietv norm hoc-dauh. Jiex mingh taux da'nyeic norm hoc-dauh, yiem 3 mingh taux 5 yiemc Ging-Sou gorngv, hnamv Ziouv ziouc ei jienv zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Yiem 3 mingh taux 5 yiemc, 3 mingh taux 5 yiemc. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo ziouc hiuv duqv dingc mbuo za'gengh hiuv Tin-Hungh. Haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv, zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv aqv. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh aqv. Hnangv naaic, mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Mienh muoz-doic, ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, za'gengh hiuv dingc ninh fai wuov laanh mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh, haaix dauh gorngv yie hiuv duqv Tin-Hungh, haaix dauh gorngv yie sienx Tin-Hungh nor, mv baac maiv ei jienv Ziouv nyei lingc zoux, bun cing ninh gorngv-baeqc hnangv. Ging-Sou gorngv ninh gorngv-baeqc hnangv. Se gorngv sienx Yesu nyei mienh maiv ei Ging-Sou nyei waac zoux, ninh gorngv-baeqc hnangv. Za'gengh sienx Yesu nyei mienh, za'gengh caux Tin-Hungh jiu tong nyei mienh, ninh za'gengh ei Ging-Sou njaaux nyei waac, za'gengh maaih zien leiz yiem hnyouv. Se gorngv haaix dauh ei Ziouv nyei waac, wuov dauh gengh maaih Ziouv nyei zien leiz. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei zien, nyei lingc zoux, ninh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, ninh za'gengh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Mienh muoz-doic aac, meih samx mangc gaax, ih zanc meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei fai? Ih zanc meih ei jienv zien leiz yiem meih nyei hnyouv fai? Ging-Sou yiem meih nyei hnyouv nyei fai? Ih zanc meih hnamv Tin-Hungh taux daauh fai? Hnamv-hnamv guangc-guangc, sienx-sienx guangc-guangc, fai sienx maiv tuix bouc, maiv gunv kouv ga'naanh, maiv gunv tuix bouc yaac maiv guangc Tin-Hungh? Meih caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh fai? Tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic haih ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc gorngv, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Yesu gorngv mbuox sai-gorx, Yo^han yaac fiev njiec yiem Kuv Fienx Sou. Ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh yaac fiev yiem naaiv da'yietv Yo^han da'nyeic zaang. Daaih dongh wuov dauh Yo^han, Yesu nyei sai-gorx, ninh fiev dongh Yesu gorngv mbuox ninh nyei waac. Ninh gorngv, Se gorngv meih, Yesu gorngv, se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Mienh muoz-doic, se gorngv Yesu naaic meih yiem ih zanc, meih hnamv Yesu nyei fai? Meih hnangv haaix nor dau Ziouv Yesu? Meih haih laengz dau gorngv, Zeiz nyei, yie hnamv Yesu. Mv baac meih nyei maengc ni? Mbuo nyei maengc ni, mbuo ei jienv Ziouv nyei lingc zoux fai? Mbuo maiv zeiz laengz nzuih gorngv hnamv Ziouv Yesu hnangv, mv baac mbuo nyei maengc maiv muangx, maiv ei Ging-Sou njaaux nyei waac. Naaic se nqorngv-baeqc hnangv. Naaic se maiv zeiz zien hnamv. Yaagorpc Sou da'yietv zaang 22 yiemc gorngv, Oix zuqc ei jienv zoux, maiv zeiz laengz sienx hnangv. Kungx nyiemc nzuih sienx hnangv, maiv ei jienv zoux, maiv biux mengh sienx fim yiem wuov laanh mienh nyei maengc nor, ninh nyei sienx fim se benx jaav nyei sienx fim. Zien nyei sienx fim oix zuqc biux mengh cuotv yiem wuov laanh mienh nyei maengc. Ninh nyei maengc oix zuqc goiv, oix zuqc tiuv. Loz-hnoi sipv mienv, loz-hnoi hopv diuv, buov in, ih zanc sienx liuz Yesu buov in hopv diuv nyei jauv leih ndutv mingh, fai zoux maiv benx nyei jauv oix zuqc guangc. Nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei jauv guangc. Naaic bun cing maaih maengc, bun cing maaih zien sienx fim, bun cing ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih caux yie dongh duqv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh korv-lienh hnamv mbuo ndaangc. Ih zanc mbuo oix zuqc dau Tin-Hungh. Meih hnamv Ziouv nyei fai? Hnamv ziouc ei jienv Ziouv nyei lingc zoux. Da'faam norm hoc-dauh yiem da'luoqc yiemc, hnamv Ziouv nyei mienh ziouc zoux ei Ziouv Yesu zoux nyei. Yesu zoux hnyouv, mbuo zoux hnyouv. Yesu maiv zoux, mbuo maiv zoux. Zoux ei Ziouv zoux. Zoux ei Ziouv Yesu zoux. Ging-Sou hnangv naaic gorngv. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'luoqc yiemc gorngv, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Se gorngv meih gorngv meih benx Giduc mienh, se gorngv meih gorngv meih sienx Yesu, meih se hnamv mangc gaax, Yesu zoux haaix nyungc meih ei jienv zoux fai? Yesu maiv zoux haaix nyungc meih yaac mv zuqc zoux. Hungh heic nyei se hnangv naaiv, mienh muoz-doic. Gunv meih oix zoux haaix nyungc, meih zuqc maaih, oix zuqc naaic. Se gorngv benx Ziouv Yesu nor, Yesu zoux nyei fai? Se gorngv meih oix mingh hopv diuv, meih zuqc hnamv mangc gaax, se gorngv benx Yesu nor, mbuo nyei doic heuc mingh hopv diuv nziaaux ndouv zinh, meih hnamv daaih Yesu mingh nyei fai? Hnamv liuz, Yesu mv mingh ziangx, Yesu mv hopv diuv ziangx. Se gorngv hnangv naaic, meih ziouc Meih yaac mv mingh aqv, meih yaac mv hopv aqv. Naaic se zoux ei Ziouv Yesu zoux. Zeiz nyei fai? Se gorngv meih oix daix mienh, fai oix hoic mienh, maiv oix guangc zuiz bun mienh, oix nipc mienh nyei zuiz, meih ziouc hnamv mangc gaax, ei se gorngv benx Yesu nor, Yesu oix daix mienh fai, oix hoic mienh fai, maiv oix guangc zuiz bun mienh fai? Hnamv liuz, meih hiuv gorngv Yesu maiv oix hnangv naaic zoux nor, meih yaac maiv zoux hnangv naaic. Fai meih oix mingh ceux, oix mingh hoic mienh, fai mingh zoux mv benx nyei jauv, oix zoux wuov zoux naaiv, meih ziouc hnamv mangc gaax, Yesu benx Yesu zoux nyei fai? Se gorngv Yesu maiv zoux nor, mbuo maiv zoux aqv. Naaiv se dongh Yo^han gorngv nyei waac. Naaiv se dongh Ging-Sou gorngv, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Haaix dauh laengz benx Giduc mienh, mv baac caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh, Yesu hnangv haaix nor zoux, mbuo oix zuqc zuotc Yesu. Weic naaiv Giduc mienh se zoux ei jienv Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv zoux. Giduc mienh nyei eix leiz se Yesu zoux haaix nyungc, mbuo zoux wuov nyungc. Da'yietv Bide da'nyeic zaang 21 yiemc gorngv, Giduc siouc kouv weic mbuo, zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih zuotc haaix dauh yiem meih nyei maengc? Meih zuotc baamh mienh, dongh cangx hleix nyei jauv fai dongh saaix ndo wuov movie fai benx superstar fai zongh benx hnangv jangx ceng-hlo zoux hlo nyei mienh yiem naaiv baamh gen maaih mengh maaih hoc nyei fai? Zuotc ninh mbuo nyungc, ninh mbuo nyanc hnaangx hnangv haaix nyanc, ninh mbuo zorng-zuqv hnangv haaix, mbuo yaac oix hnangv naaiv. Ninh mbuo gorngv nyei waac hnangv haaix, mbuo oix gan jienv ninh mbuo gorngv. Ninh mbuo zoux mba'biei hnangv haaix, mbuo oix zuotc ninh mbuo zoux mba'biei zoux. Ninh zuqv haaix nyungc lui-houx, mbuo oix maaiz naaiv nyungc lui-houx daaih zoux. Mbuo zuotc naaiv deix baamh mienh fai? Fai mbuo zuotc Ziouv Yesu Giduc? Bide, Yesu nyei sai-gorx, kuinx mbuo gorngv, Giduc siouc kouv weic mbuo. Mienh muoz-doic aac, meih hiuv nyei fai gorngv Yesu Giduc siouc kouv ndongc haaix weic meih? Maiv zeiz weic bun meih ei meih nyei hnyouv zoux. Maiv zeiz weic bun meih oix zoux haaix nyungc yaac zoux. Mv baac meih oix zuqc zoux nyungc zeiv doix Giduc. Ziouv Yesu siouc kouv weic meih, weic yie, se weic zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Dongh mbuo horpc zuqc zuotc nyei se Ziouv Yesu Giduc. Dongh mbuo horpc zuqc gan nyei se Ziouv Yesu Giduc. Maiv zeiz baamh gen nyei cong-mengh, maiv zeiz baamh gen nyei mengh dauh, maiv zeiz ndo wuov zuotc baamh gen nyei ndo wuov saaix nyei mienh, baamh gen nyei mengh dauh mengh hoc nyei mienh, cuotv TV, cuotv YouTube. Mienh muoz-doic, ih jaax hnoi maiv gunv mienh lunx mienh fu'jueiv, domh mienh, maaih internet, maaih Facebook, maaih YouTube, yiem jienv มือถือ fai mbuo heuc điện thoại, zanc-zanc mangc. Dongh mbuo zuotc nyei ziex nyungc nyei naaic điện thoại, benx nyei longx nyei yaac maaih, mv benx nyei waaic nyei yaac maaih. Zuotc longx nyei se duqv longx, zuotc waaic nyei se duqv waaic. Weic naaiv ziex dauh mienh lunx mienh waaic, ziex dauh domh mienh waaic, zuqc nduov zuqc hoic, se zuqc waaic nyei jauv dongh mbuo zuotc, dongh mbuo gan. Maaih ziex dauh zuqc nduov weic zuqc maaih mauv zinh mauv nyaanh nyei jauv, guangc zinh guangc nyaanh, guangc hmuangv doic. Weic zuqc naaiv deix jauv lungh baamh gen nyei jauv, zoux bun ih jaax hnoi nyei jauv waaic jienv mingh. Yie mbuo Taiv deic deic-bung ih zanc maaih waaic maiv benx zoux zuiz nyei jauv buangv nzengc. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc faix fim. Gan baamh gen nyei mienh ih jaax hnoi maaih mienh zoqc jienv njiec dongh gan Ziouv Yesu Giduc, weic zuqc lungh ndiev mienh gan baamh gen njien-youh orn-lorqc nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou donv mbuo njaaux mbuo, mbuo zuqc zoux ei Yesu zoux nyei. Naaiv se biux mengh mbuo hnamv Ziouv, biux mengh mbuo benx Ziouv Giduc nyei mienh. Weic naaiv cingx daaih oix zuqc hnamv zoux ei Ziouv Yesu Giduc. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc, ziouc paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen, tengx mbuo fiqv zuiz, tengx meih caux yie fiqv fai guangc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo cing-nzengc daaih, suiv mbuo yiem hmuangx bieqc taux ninh nyei njang, weic zuqc ninh hnamv haic mbuo. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, meih ni, Meih hnamv Ziouv Yesu fai Tin-Hungh nyei fai? Meih hnangv haaix nor hnamv Tin-Hungh? Meih hnangv haaix nor hnamv Ziouv Yesu? Se gorngv meih hnamv nor, meih ziouc da'yietv maiv baamz zuiz. Se gorngv meih hnamv, meih zuqc da'nyeic ei jienv Ziouv nyei lingc zoux. Se gorngv meih hnamv, meih ziouc da'faam zoux ei Ziouv Yesu zoux nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mouz laanh mienh dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx liuz oix hnamv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh dongh maaih hnyouv oix hnamv Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, bun mbuo mbuox Tin-Hungh, bun mbuo dau Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Yie maiv hiuv duqv mienh muoz-doic muangx naaiv deix kuv fienx yiem zuqc haaix norm dorngx, yiem zuqc haaix norm jiu-baang, fai yiem zuqc haaix norm deic-bung. Mv baac yiem mbuo yiem nyei dorngx, mbuo haih hnamv Tin-Hungh, haih biux mengh mbuo nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, bun mienh duqv buatc, bun mienh duqv zuotc, bun mienh duqv gan lorz buatc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv, ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, yie oix lengc jeiv nyei daux gaux weic dauh dauh dongh muangx naaiv deix kuv fienx liuz a'hneiv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Weic zuqc yie ganh sienx gorngv mbuo daux gaux nyei waac maaih qaqv maaih hatc maaz. Mbuo bangc Tin-Hungh zoux gong. Mbuo daux gaux se mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv, maiv zeiz bangc baamh mienh. Weic naaiv yie cingx daaih oix daux gaux weic dauh dauh mienh muoz, weic bun Tin-Hungh nyei qaqv Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei hnyouv, meih nyei maengc, bun meih haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, goiv yienc meih nyei maengc, goiv yienc meih nyei hnyouv caux meih yiem nyei dorngx, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc yiem meih nyei maengc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih. Yie mbuo baamh mienh za'gengh leih go Tin-Hungh. Maiv gunv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, bieqc taux Tin-Hungh nyei njang, mv baac maiv haih hnamv Ziouv, weic zuqc maiv haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie mbuo muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx donv taux yie mbuo nyei maengc, nqamv yie mbuo nyei lingh wuonh, bun yie mbuo fingx daaih nyie daaih hiuv gorngv yie mbuo oix zuqc hnangv haaix nor hnamv Ziouv, weic zuqc meih hnamv yie mbuo ndaangc. O Ziouv Tin-Hungh aac, Yo^han mbuox mbuo gorngv, se gorngv yie mbuo hnamv Ziouv nor, yie mbuo ziouc maiv baamz zuiz. Se gorngv yie mbuo hnamv Ziouv, yie mbuo ziouc oix ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, yie mbuo maaih zien leiz yiem hnyouv, oix taaih oix hnamv Tin-Hungh taux daauh, weic zuqc maaih Tin-Hungh nyei maengc caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih nyei hnamv. Se gorngv Ziouv Yesu oix yie mbuo zoux nyei haaix nyungc, tov Ziouv korv-lienh tengx. Yie mbuo zuotc nyei se Ziouv Yesu zoux nyungc zeiv, weic zuqc meih siouc kouv weic yie mbuo, zoux nyungc zeiv bun yie mbuo zuotc. Yesu zoux nyei haaix nyungc, yie mbuo oix ei jienv zoux. Haaix nyungc Ziouv Yesu maiv zoux, yie mbuo yaac oix maiv zoux. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo mangc dingc Ziouv Yesu ndaangc oix zoux haaix nyungc, oix gorngv haaix nyungc, oix mingh haaix, oix zuqc hnamv, oix zuqc naaic gorngv, se gorngv Ziouv Yesu benx Ziouv Yesu nor, Yesu mingh nyei fai? Benx Yesu nor, Yesu zoux nyei fai? Se gorngv benx Yesu nor, Yesu oix gorngv hnangv naaiv nyei fai? O Ziouv aac, tov Singx Lingh dau yaac tengx yie mbuo haih gunv jienv ganh nyei aapv eix, haih ei Ziouv nyei zien leiz zoux. Laengz zingh meih oc. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic, dongh muangx naaiv deix kuv fienx liuz, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Laengz zingh Ziouv hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv orqc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.